Nyob zoo rau kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus los yog cov niam tsev thiab tsoom tub ntxhais hluas tag nrho txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv yuav los ua ib qho khi video no qhia rau sawv daws na. Uas cov txiv ntxawm tej tug uas koj nyob rau txawv teb chaws na, kuv tsis tau hais tias nyob rau lub teb chaws twg na. Koj tau sau ib co ntawv hais rau wb ob niam txiv hais tias ob tug neeg ruam, ob tug neeg ruam li wb thiab ob tug neeg pluag li wb, es wb thiaj li los ua cov movie uas txiv neej uas siab phem tshaj plaws rau poj niam. Hauv lub ntiaj teb no tam sim no teb chaws vam meej lawm yeej tsis muaj cov siab phem npaum li ntawd. Tsis tag li ntawd los ruam li wb es wb ua li no ces tej me tub me nyuam los xyaum, ces tej me tub me nyuam yuav ntaus poj niam li ntawd. Ua cas twb yog ib tug txiv neej ib yam li Txawj Nphas ua cas yuav ruam tag npaum, tseem yuav los ua ib co movie li no los rau tej me tub me nyuam pom thiab. Ua cas ho tsis ua cov sib sib hlub xwb, es yuav mus ua cov phem tag npaum no li? Puas yog tias wb txom nyem dhau lawm, wb ntshaw nyiaj dhau lawm wb thiaj li ua tej movie li no? Yog wb txom nyem dhau heev lawm no ces hais qhia koj, koj mam muab ib qho nyiaj rau wb siv xwb, kom wb tsis txhob ua cov movie phem npaum no, kom wb ua cov sib hlub. Es ua tsaug rau txhua lo lus zoo na, thiab kuv hais tag nrho rau peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws tag nrho na. Kuv yeej los hais ntau ntau zaus lawm tab sis kuv yuav rov qab los hais dua ntxiv. Movie nws tsuas yog yeeb yaj kiab xwb na. Yog tias yus paub tias daim movie no zoo li no, ces yus txhob ua li ntawd xwb, ua li ntawd ces yus yuav tsum yog tus ntawd. Wb daim movie uas niam teev ntshav muaj nuj nqis no nws tsis tau coob na, txhob rawm me siab. Nws tsis tau coob, nws nyuam qhuav txog daim xya ces daim yim, ib pliag no kuv yuav tso daim yim na, ib pliag no kuv yuav tso daim yim. Ces nws tseem yuav muaj uas tus niam loj rov qab yug tau tus me nyuam ntawd los mus tiav hluas nkauj, ho tus me nyuam tub tso tseg nrog leej txiv ntawd rov qab los mus tiav hluas nraug rau thaum ob tug me nyuam los sib tham sib yuav, es mam li mus txog yog ob niam txiv ntawd rov qab los piav txoj kev hlub uas yav tag los txoj kev sib tsim ntawd rau ob tug me nyuam los rau thaum xub thaib. Tseem tsis tau paub xyov phab ej nees ej yuav yog leej twg thiab tseem tsis tau paub tias xyov tus txiv ntawd nws yuav nrog niam yau los nrog niam loj, kuv yuav tsis tau qhia rau hauv no rau nej na. Es koj txhob rawm me siab los yog tias kuv ib tsoom phooj ywg txhob rawm me siab saib mus kom kawg. Peb cov Hmoob ces kuv yuav tsis hais lwm haiv neeg, kuv hais peb cov Hmoob na, tej tug uas kawm ntaub kawm ntawv txawj ntaub txawj ntawv lawm los yog tias paub siab paub qis lawm yeej muaj, tiam sis tseem muaj ib nrab uas nws tseem tsis tau paub thiab nws tseem siv tus cwj pwm no thiab na. Nws tseem siv tus cwj pwm no thiab wb thiaj ua cov movie li ntawd. Cov movie li ntawd yus twb saib daim movie yus twb paub tias yus yog tus ua li ntawd ces txog thaum kawg yus yog tus zoo li ntawd no lawm ces yus txhob ua xwb. Ho ua ib zaj sib sib hlub rau teb chaws kawm yeej yog li koj hais kawg tiag. Tiam sis mas cov sib sib hlub ntawd yus tsis hais los lawv yeej paub lawm. Rau qhov tias tus neeg sib sib hlub mas nws tsis muaj kev npam na, tus neeg ua siab zoo zoo thiab hlub hlub, mas txog thaum kawg los nws yeej tau zoo xwb, nws tsis muaj kev npam. Ces wb thiaj los ua cov uas nws phem phem es txog thaum kawg nws thiaj pom nws txoj hau kev es kom peb ua neeg nyob los kom nws tsis yog tias movie xwb ces kuv ua kuv li tus ntawd, tsis yog li ntawd thiab os. Yus ua li ntawd ces txog thaum kawg yus yeej yuav tsum yog tus ntawd tiag tiag thiab. Zoo li ib yam dab tsi uas yam no koj yog tus tsim ces txog thaum kawg koj yeej yuav tsum yog tus daws kom tau qhov teeb meem ntawd thiab. Es wb thiaj li tau los ua cov movie ntawd thov txim tag nrho rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus thiab tsoom me niam hlob txiv ntxawm viv ncaus txhua leej txhua tus. Tos wb ho los ua daim movie li ntawd los vim hais tias muaj ib txhia tseem zoo li ntawd na. Thiab kev niam hlob niam yau ces yeej muaj li ntawd, hais tsis hais los 50 percent yeej yuav tsum muaj na. Cov zoo nws tsuas yog ib nrab xwb, feem ntau ces nws yeej yog li ntawd. tsis tau txhais tias tus niam yau ntawd yuav yog tus phem los yog tus niam loj yuav yog tus phem. Tab sis thaum nkawd sib txeeb txoj kev hlub ntawm tus txiv thiab sib txeeb lub xub ntiag, sib txeeb los ua tus loj ntawm tus txiv ces yeej yuav tsum muaj qhov cuam tshuam xwb. Yog leej twg lub siab tsis lim hiam ces leej twg yuav tsum yog tus phem, leej twg lub siab lim hiam ces leej twg yuav tsum yog tus zoo. No mas muab kiag tua yam los ua ntag na, nws tsis yog tias nyob nyob peb yuav ua daim movie li no yuav tsis muaj qab hau, nws yeej muaj kiag zaj dab neeg li no los ua. Tsis tag li ntawd los peb ua niam txiv nyob los yog tias peb ua txij ua nkawm, tej tug nws muaj me tub me nyuam, yus tu me tub me nyuam, muaj tej tug txiv neej nws hlub hlub tshaj plaws, tab sis muaj tej txhia txiv neej nws tsuas yog xav tsim muaj rau hauv lawv lub cev los xav ua kom zoo rau nws tus kheej xwb. Hais txog thaum lawv muaj me nyuam lawm nws tsis tshua thev khe lawv na, tsis tshua thev khe lawv los yog tsis tshua quav ntsej lawv, tsis tshua paub tias qhov teeb meem ntawd yus yog tus tsim no, tsis tshua paub li ntawd. Ces yog lawv ho tsis kam nrog nws pw no ces lawv yog nws tus poj niam lawm ces nws yuav cem yuav ntaus ces yuav txhaum thiab. Ces yog ho cia nws pw ua ke li ntawd no ces thaum muaj me nyuam tej zaum nws, tej co mas lawv yeej thev khe zoo tab sis tej tug nws tsis tshua na thwm heev na, ces tsis tshua muab yus tus poj niam thiab yus tus me nyuam los saib rau qhov muaj nqis thiab. Ces wb thiaj tau los ua cov movie li ntawd na. Thov txim ntau, yeej yog ib yam li os tus txiv ntxawm ntawd hais thiab wb yeej pluag pluag txom nyem thiab. Tab sis nws ho yuav tsis tau txhais tau tias tej qho ntawd nws yuav yog los ua kom lub neej nplua nuj kuj tsis tau txhais li ntawd thiab. Tsuas yog ua hais tias kom yus txhob ua li ntawd, yus yuav tau luag ib tug tub ib tug ntxhais, luag niam luag txiv muab qua rau yus lawm, es yus txhob ua li ntawd na. Ho ua sib sib hlub li nej hais ces txog thaum kawg yus twb paub tias zoo npaum no ces nws zoo xwb, nws tsis muaj kev txhaum no ne. Ces yuav tsum ua kom uas nws phem tshaj plaws li ntawd es txog thaum kawg es mam li tawm qhov tseeb los ua li lawv hais lej tawm rau thaum kawg na. Es yus ua neeg nyob no los yus thiaj paub tias zoo li daim movie no, ua li no yog yus yog tus uas zoo li ntawd tsam txog thaum kawg yus zoo li ntawd no na. Es tej zaum muaj tej tug nws tsis tau nkag siab los yog nws tsis tau xav txog li ntawd thiab. Nws xav tias yus ua li no ces lawv xyaum li no thiab, tab sis mas tus xyaum li no los yeej muaj na, vim rau qhov tias nws twb tsis nkag siab. Tab sis cov nws tsis xyaum ntawd yeej muaj coob, rau qhov tias wb yeej ntseeg lawm tias cov tsis xyaum ntawd muaj coob wb thiaj li ua daim movie li ntawd. Rau qhov tias cov tsis xyaum lawv yeej paub lawm, lawv saib txog thaum kawg txawm saib sib ceg sib ntaus thiab hnyav tshaj plaws thiab tsim tshaj plaws ua phem tshaj plaws los nws yeej tias txog muab caum seb caum li cas no. Ces txog thaum caum ces nws yeej paub lawm hais tias zoo li no no na, ho tus uas nws ho chim chim los nws tsuas nws tsis nkag siab xwb. Es ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej txhawb nqa wb thiab. Tsis tag li ntawd los thov txim ntau rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, cov uas thiaj li koj ho tsis tshua pom zoo wb ua tau cov movie li no. Koj hais tias cas tsawg daim movie los yeej ua siab phem nkaus xwb, cas yuav tsis muaj ib daim ua siab zoo. Yog kawg na, ua daim siab zoo los yeej tau kawg, tiam sis mas ua daim hais lus zoo zoo, koj hlub kuv kuv hlub koj, koj hlub kuv kuv hlub koj xwb ces li no neeg twb paub tag lawm. Txoj kev sib hlub no lawv cov txij nkawm sib hlub lawv yeej paub hlub lawm. Tiam sis mas tus uas phem siab siab phem txog thaum kawg yus yuav muaj kev nyuaj siab ntawd ces muaj qee leej neeg tseem tsis tau nkag siab tsis tau paub thiab na. Nws tseem ua ua na, tseem muaj cov ua li ntawd na. Peb cov Hmoob no, no mas cov sib hlub muaj tsawg tshaj cov ua siab phem na. Tej tug no mas nws yeej hlub nws tus poj niam thiab hlub kawg nkaus thiab, tab sis nws tseem muaj ib tug niam yau lawm thiab. Txhais tau hais tias noj cai ntawm yus tus poj niam, nyiag yus tus poj niam lub siab, qee yus tus poj niam txoj kev mob siab lawm thiab na. Ces wb thiaj li los ua cov movie ntawm no, es cov phooj ywg txhua leej txhua tus, thov txim ntau rau nej na. Tej tug uas koj twb ho sib sib hlub lawm los pab koj zoo siab rau koj ib lub neej, ho tej tug uas koj ho tseem tsis tau hlub txog qhov ntawd los kav tsij hlub yus tus txij nkawm na, sib hlub es hlub thaum ua neej nyob thiaj muaj nuj nqis nawb mog. Lwm hnub yus tuag lawm ces mam li hlub mam li quaj ces tsis muaj nuj nqis lawm. Es wb los ua cov movie li no ua rau tej tug nws me siab, tab sis mas ua siab loj nawb, koj txhob chim saib mus kom txog rau thaum kawg es koj thiaj li paub hais tias nws tshwm sim los li cas es koj thiaj li chim thiab los nws thiaj xam chim nawb. Thiab kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, txawm tias kuv ho los ua qhov clip video li no los kuv tsis tau txhais tias yuav hais rau txhua leej txhua tus nawb. Kuv tsuas yog hais rau tus neeg uas nws tsis nkag siab nws chim chim xwb. Thiab txawm txhua lo lus nws cem los nws tsis ua cas na, wb ob niam txiv tsis chim. Nws yog movie xwb na, yog movie xwb ces tsis ua cas li na. Movie xwb ces nws tseem muaj ib co uas nws tsis nkag siab li ntawd thiaj li ua cov movie no thiab. Txawm tej tug uas nws ho cem yus tias yus pluag yus ntshaw nyiaj yus xav ua ntxias nyiaj no los yus twb tsis tau ntxias nws li nyiaj na, yus twb tsis tau ntxias nws li nyiaj. Tsis tag li ntawd los nws twb tsis tshua nyiam yus es yus twb tsis tau mus txog nws lub vaj lub tsev, tsis tau noj ib diav mov haus ib diav dej, thiab yus twb ho tsis tau los nrog nws noj ib yam dab tsi, ces txhais tau tias tsuas yog nws lam hais xwb yus tsis tau ntxias na. Kev movie thiab yeeb yaj kiab peb yeej ua tso plhuav thoob teb thoob chaw, leej twg koj xav saib los koj mus saib, tus twg koj tsis xav saib los peb yeej tsis tau yuam thiab tsis tau hais rau hauv hais tias koj yuav tsum saib xwb no rau yus thiab. Es peb lo lus hais tias ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg pab txhawb nqa, peb tsuas yog hais tias nej cov siab zoo zoo, nej los koom peb los yog los nkag hauv peb YouTube los nrog peb ua phooj ywg, los saib peb cov movie, los hais txhua lo lus zoo rau peb, sau txhua tsab ntawv zoo rau peb, peb ua nej tsaug xwb. Nws tsis tau txhais tias peb hais tias ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg pab txhawb nqa, es yuav yog mus hais tej tug uas nws tsis to taub ntawd, nws tsis txhais li ntawd nawb. Thiab peb los hais tias thov ib tsoom phooj ywg pab txhawb nqa, peb tsuas thov cov koj nyiam kev lom zem los yog tias koj txaus siab los nrog peb koom peb ua phooj ywg nrog peb xwb. Tsis tau txhais hais tias peb thov ib tsoom phooj ywg pab txhawb nqa ces yuav yog thov nyiaj los ntawm koj, nws tsis txhais li ntawd na. Es tej tug nws tsis nkag siab ces nws thiaj li xav li ntawd thiab hais li ntawd xwb. Tej tug uas nws nkag siab lawm, nws yeej zoo siab thiab txaus siab rau peb txhua leej txhua tus. Thaum koj nyob deb deb ces tej zaum koj xav hais tias peb ntxim ntxub tshaj plaws li. Tiam sis yog lub sij hawm koj tau nyob ze peb, tau nyob nrog peb, tej zaum peb yuav yog ib tug phooj ywg zoo thiab lom zem rau koj. Yog tias koj ho tsis nkag siab los yog koj ho tsis txaus siab los txhob nkag los saib tsis ua cas na. Txhob nkag los saib, koj los saib lawm yuav poob koj ib qho nyiaj, thaum koj saib tag koj yuav chim chim tiag. Tiam sis kuv cov me phooj ywg siab zoo muaj coob coob, es lawv saib los qhov txaus chim lawv kuj chim, qhov tsis txaus chim lawv kuj tsis chim thiab. Tus uas koj ho ntseeg los koj kuj ua lub siab zoo rau kuv. Tus uas koj ho tsis ntseeg kuv, koj ho xav hais tias kuv yog ib tug neeg dag koj, kuv yog ib tug neeg uas tsis zoo rau koj no los koj tsis nkag los saib yeej tsis ua cas na. Kuv hais tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau, peb ua neeg nyob kev phooj ywg nws tsis txhais hais tias cov niam tsev ib yam yus xwb thiaj yog yus cov phooj ywg na. Kuv yeej nyiam ua phooj ywg nrog rau tej poj nrauj poj ntsuam, yawg nrauj yawg ntsuag, tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus, tag nrho cov laus tus laus tus hluas. Li cov uas nrog kuv ua movie ntawd, muaj tej tug nws los laus lawm, lawv yuav xav tias cas twb laus npaum no los tseem nquag nrog lawv caum. Tiam sis mas kuv yuav hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias, cov uas nws twb laus lawm, nws tseem nquag nrog peb, cov ntawd nws yog cov neeg nyiam nyiam kev phooj ywg, siab zoo zoo txhua leej txhua tus na. Nws tsis yog tias lawv tsis xam khas los yog tsis tseem ceeb, tsis yog li ntawd, tsis yog li tej co xav na. Lawv yeej muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv, muaj vaj muaj tsev, tiam sis mas lawv yog ib tug neeg uas nyiam nyiam kwv tij phooj ywg, tus hlob tus yau. Es lawv los laus lawm los lawv nim hais tias twb los laus lawm twb yuav tuag, es yuav nrog nej cov hluas, es kom hnub thiab hmo tsis txhob ntev, es thiaj li xav nrog nej nyob, tsam lwm tiam tsis muaj rau yus los ua neeg no es ob tug niam tais laus laus ntawd nws thiaj tseem nrog nrog peb ua movie ua ke nawb. Es tej tug nws muab xav mus deb zog lawm. Peb ua neeg nyob tej zaum koj xav hais tias tus muaj cuab muaj yig, muaj ib lub neej khov kho. Ntxhais, txhob ua ntawd na, tub. Thiaj li yog tus uas yuav ua tau yus tus phooj ywg, tiam sis mas tus ntawd nws yog tus tsis hlub yus nawb. Nws muaj ib lub neej khov kho, muaj nyiaj muaj kub, muaj txhua yam tshaj yus lawm, ces nws tsis nij yus, tsis xav nrog yus lawm. Nws muab yus saib qis tshaj nws na. Ho tus poj ntsuam poj nrauj, tus uas yog nrauj yog ntsuag, tus uas txom nyem tshaj yus, tus ntawd thiaj yog tus uas nws yuav hlub thiab yuav pab yus na. Thiaj li yog tus nws yuav hlub thiab yuav pab yus, nws thiaj li hwm yus. Es kev ua phooj ywg tsis txhob xaiv tus muaj nyiaj, tsis txhob xaiv tus muaj cuab muaj yig. Kuv tus kheej los yog hais txog ntawm wb khub txij nkawm, wb yeej nyiam ua phooj ywg rau txhua leej txhua tus tag nrho na, wb yeej nyiam rau txhua leej txhua tus tag nrho. Tej co ces tus no tsis muaj poj niam tsis muaj txiv ces lawv saib nws tsis muaj nuj nqis lawm. Tiam sis peb ua neeg nyob yus pom hnub no xwb yus tsis pom hnub tom ntej, kuv twb yeej los piav qhia nej lawm tas li. Es txawm tus tsis muaj poj niam tsis muaj txiv los yog nkawd lub neej tsis sib hlub los koj tsis txhob tias nkawd lub neej tsis sib hlub ces yus ua saib tsis taus nkawd. Txawm nkawd lub neej tsis sib hlub los yus yuav tsum hais rau nkawd tias tsuas yog tsis nkag siab xwb. Txawm tus no yuav tsis hlub tus tod los koj yuav haib kam lees cai rau tus no, ho tus tod tsis hlub los koj yuav haib kam lees cai. Es yus yuav tsum hais lus zoo txhawb dej siab rau lawv, txawm lawv lub neej tawg lub neej nchuav los lawv yeej tseem yog yus ib tug phooj ywg zoo li qub. Tsuas yog nws ob leeg ntawd tsis nkag siab xwb, kev phooj ywg ntawm yus yeej tseem zoo li qub na. Muaj tej tug mas yog tias lawv lub neej thiab yus lub neej zoo zoo ces ua phooj ywg nrog lawv, tab sis mas yog thaum lawv lub neej nchuav lawm ces siv cov lus hais txawv rau lawv, muaj tej txhia nws zoo li ntawd na. Tsis tau txhais hais tias tus no tus tod, tiam sis nws muaj qee leej yeej zoo li ntawd na. Kev ua phooj ywg nws tsis yog li ntawd. Kev ua phooj ywg txawm tus uas koj lub neej twb nchuav lawm los nws tsuas yog ob leeg ntawd hais lus tsis sib nkag siab nkawd thiaj sib faib kev xwb. Hais txog ntawm yus thiab nws yeej tsis tau muaj dab tsi na. Es tej tug nws thiaj muab xav ntau tshaj lawm. Tej tug ces peb ua cov movie ua no tas lov txaus txaus ntxub los yog muaj muaj plhus, ces tej tug ces koj saib tsis taus yus li thiab, thiab koj hais tias peb tsis tseem ceeb tsis tsim txiaj. Tab sis mas tsuas yog nws tsis nkag siab xwb na. Tej tug ces nws xav tias cas ib tug poj niam muaj txiv li kuv es yuav ua movie muaj plhus tag npaum, es yuav ua nrog tus no nrog tus tod li thiab. Nws tsuas yog movie yog yeeb yaj kiab xwb, kev ua txij ua nkawm. Txawm hais tias yus cia ua movie txhua txhua hnub li kuv cia kuv tus txiv ua ntawd los yog nws yuav hlub yus ces yeej hlub na. Ho nws tsis hlub yus ces koj yim kav nws yim zais, koj yim kav nws yim ntxub na. Yog nws yuav hlub yus lawm nws yeej hlub. Txawm nws yuav ua movie lub sij hawm lawv thaij ib ob peb khawm nkaus hnia kiag no rau nws los dhau kiag lub sij hawm ntawd los, yus yog nws tus poj niam yus yeej nyob tshaj plaws tom hauv ntej ntawm cov nas ej. Nws yeej hlub yus tshaj plaws, yog nws yuav hlub yus lawm yeej hlub. Yog nws yuav hlub yus tej me tub me nyuam yuav hlub yus nws yeej hlub na. Nws muaj cov nas ej coob coob los yog nws tsis ua lawm nws yeej tsis ua. Nws yeej paub hais tias yus yog tij, yus yog tus laus tshaj, yus yog tus muaj lub neej muaj qhov qhua lawm. Yus yuav tsum yog ib tug ua qauv zoo, yuav tsum tam li tij, lawv yog tus yau tsis muaj hnub nyoog npaum yus, tsis tau muaj cuab muaj yig, ces lawv yuav tsum nyob tam li yus tej kwv, yus yuav tsum hlub lawv tam yus tej muam. es yus yog tij, ces lawv thiaj saib yus muaj nuj nqis. Twb laus li yus no lawm, ib nrab neeg lawm, ib nrab neeg dua, zoo li lub hnub yus twb noj pluas tshais thiab pluas su tag lawm, tshuav pluas hmo lawm xwb. Xyov yus twb ua mob laug ntxiag, ntuj phem ntuj zoo yus twb paub tag lawm, xyov yus yuav tuag hnub twg, ces tsis siv thiab tsis los mus ua li ub li no rau lawv lawm. Ua li ntawd nws yog ib qho txhaum cai no ces nws yeej paub lawm, tsis tag yus yuav kav. Ho yog tus nws tsis hlub yus, txawm koj yuav kav thiab yuav khib niaj hnub hais plaub hais ntug rau kwv rau tij rau neej rau tsav xwb los nws yeej qee lub siab nyiag ua npaum ntawd na. Es wb ob niam txiv xav li ntawd, wb thiaj li tsis ntaus nqi tej yam tshaj ntawd. Nws yuav tsis yog li tej tug uas koj hais tuaj rau wb hais tias kuv tus txiv ruam pam thawj, es cas tus yawm txiv laus laus ntawd los nrhiav tau kuv, quaj tag npaum ntawd cas kuv tus txiv yuav tsis paub muab ntaus muab tua thiab cas tseem yuav yuav kuv thiab. Ho ua cas kuv yuav tso kuv tus txiv mus ua nrog cov hluas nkauj ua luaj? Cas kuv yuav ruam luaj, kuv tsis ntshai tsam ib hnub twg ces kuv ua poj nrauj rog li kuv, plab zais li kuv tsis muaj neeg yuav. Txhua lo lus hais rau wb los wb yeej tsis xav cas thiab tsis chim na. Tsuas yog nws tsis nkag siab txog txij nws siv tau cov lus hnyav npaum no rau yus ces nws yeej yog ib tug neeg tsis to taub xwb os. Cov neeg uas lawv nkag siab thiab lawv to taub mas lawv tsis siv cov lus hnyav hnyav li no rau luag tej nawb. Lawv siv lo lus zoo zoo, txawm hais tias lawv pom luag tej ua tej yam twg lawv tsis nyiam los lawv yeej tsis hais na. Lawv tsuas hais tias txhob ua li ntawd lawm, ua li ntawd tsam yuam kev no xwb. Ho lawv ho nyiam los lawv hais tias, ub, kuv mas xav kom kuv yog koj, xav kom kuv ua tau li koj, ntshe kuv yuav xyaum saib puas tau li koj no xwb. Lawv tsis siv cov lus hnyav hnyav, lus dev lus npua, lawv tsis siv cov lus phem lus tob, tsis siv cov lus hais siab tshaj plaws rau luag tej na. Tus neeg uas nws to taub nws yog ib tug neeg ntse nws tsis siv. Tsis tag li ntawd, yog tias kuv lub neej yeej zoo li ntawd no ces tej zaum yog cov neeg uas lawv to taub, lawv txawm pom kiag kuv lub neej zoo li ntawd los lawv tsuas tias, ub, nkawd zoo li no no xwb, lawv yeej tsis cem npaum ntawd na. Ho no ces nws pom hauv movie xwb nws twb cem npaum no ces nws yog ib tug neeg uas tsis to taub na, nws yeej tsis to taub 100% hais tias nws yog tus neeg tsis nkag siab xwb, tsis tau txhais tias peb yog tus txhaum vim nws yog movie xwb. Ces kuv thiaj li los ua qhov video no rau sawv daws. Tsis tag li ntawd, kuv tsis tau hais rau nej cov neeg uas tsis hais na, kuv tsuas hais rau tus uas hais xwb. Tiam sis kuv yuav tsis hais nws lub npe los rau hauv no es kom sawv daws paub. Kuv hais li no xwb nws yeej paub hais tias nws yog tus neeg uas cem cem yus ntxub yus. Yog hais tias tej tug es koj ib leeg pheej sau txhua txhua tsab ntawv tuaj hais phem los yog tias cem tas mus li, ces wb yeej tsis teb koj li na, wb tsuas muab koj nplov tawm lawm xwb vim tias koj twb tsis nyiam ua phooj ywg nrog peb. Hauv YouTube los ib yam, hauv Facebook los ib yam na. Txog txij koj hais txhua txhua lo lus, ib zaug los hais phem, ob zaug los hais phem, 10 zaus los koj yeej hais lo lus phem nkaus xwb. Ces peb tsuas muab koj nplov tawm xwb, rau qhov tias koj tsis nyiam ua phooj ywg zoo nrog peb, thiab koj tsis nyiam peb na, koj tsis nyiam peb ces koj thiaj ua li ntawd. Ces yog koj tsis nyiam peb los peb tsuas muab koj tshem tawm, peb tsis txais tos koj li ntawd xwb. Es koj ho nyiam phooj ywg nrog leej twg los koj mus, peb ua li ntawd xwb na. Yuav kom kuv los teb koj hauv Facebook, teb koj hauv Messenger, los teb koj rau hauv comment YouTube, kuv tsis teb na, kuv tsis los teb koj na. Yog kuv tseem los nrog koj teb sib ceg hauv ces txhais tau tias kuv twb tsis to taub npaum koj lawm kuv thiaj los teb no na. Es kuv los ua ib qho video no qhia rau cov uas thiaj li hais tias koj ho tsis nyiam los yog tsis txaus siab los koj txhob mus saib es kom koj txhob poob qhov nyiaj xwb nawb mog. Kuv ua tsaug ntau rau cov niam cov txiv, tsoom kwv tij neej tsa uas nej nyob rau txhua txhua lub teb chaws. Kuv yog ib tug neeg txom txom nyem li tej co hais ntawd thiab kuv tsis muaj nyiaj, tiam sis kuv xav tias ib tiam neej ib sim neej nws muaj ib zaug xwb. Es kuv yog tus muaj muaj mob uas kuv yog tus mus pom txhua tiam neej, tab sis mas ntawm nej mas tej tug pom tej tug los xyov puas pom. Es kuv zoo siab thiab kuv ntseeg siab lawm hais tias ntawm kuv Es kuv yuav ua lub siab zoo rau txhua leej txhua tus rau cov phooj ywg. Txawm tej tug uas nws ho tsis nyiam yus los tsuas yog nws tsis nkag siab xwb. Es kuv yuav txais tos txhua leej phooj ywg tag nrho cov me niam tsev, txawm koj nyob rau sab teb chaws twg los kuv yeej txais tos koj tag nrho. Txawm nyob rau kuv lub teb chaws Nplog no los kuv yeej txais tos tag nrho. Cov tub ntxhais hluas nrog kuv ua movie txhua leej txhua tus xwb los kuv yeej txais tos nej tag nrho nawb. Kuv tsis tau txhais tias nkauj xwb los yog tus hluas tus zoo nkauj. Txawm tus laus tus hluas, tus poj nrauj yawg nrauj, poj ntsuam yawg ntsuam, thiab tus uas tsis tau muaj cuab muaj yig los kuv tsis tau xav li ntawd es kuv yeej zoo siab thiab txais tos phooj ywg nrog nej tag nrho. Muaj tej tug koj tau sau ntawv tuaj tias kom qhia kuv li Facebook kuv twb qhia lawm. Tsis tas li ntawd los muaj tej tug koj hais tuaj tias cas kuv tsis txais koj tom Facebook los ua phooj ywg. Yog tias nej tuaj ev kuv no ces nej tso nej daim duab na, kuv thiaj li txais nej. Ho nej tso tej daim duab lwm yam xwb los yog tso ib lub paj, tso ib yam dab tsi xwb no ces kuv tsis txais nej na, kuv twb tsis paub koj ces kuv tsis txais nej. Es koj yuav tuaj ev kuv ua phooj ywg tso koj daim duab, kuv yeej txais neb txhua leej txhua tus na. Kuv tus Facebook kuv sau tias niam Tsav Vam Meej Yaj nyob ntawv Hmoob. Es koj ntaus li ntawd kuv twb tso daim duab uas tag nrho peb sawv daws me maiv pam lem maiv pam khees peb sawv daws ntawd thiab. Kuv daim duab saum toj kuv twb tso daim uas peb mus concert es kuv twb tso daim ntawd rau. Koj ntaus li ntawd xwb yuav tshwm, yog tshwm tus ntawd nws yeej yog tus kuv siv na. Es kuv zoo siab thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Tsis tag li ntawd los kev phooj ywg kev sib hlub kuv yeej txais tos nej txhua leej txhua tus. Kev sib hlub yeej yog kev poob nyiaj ib yam li tej tug nws tsis nkag siab hais thiab, rau qhov tias thaum yus ua kev phooj ywg los yog tias thaum yus muaj ib co phooj ywg coob coob lawm ces yus muaj noj muaj haus los yus yeej yuav tsum hu lawv sawv daws tuaj nrog yus noj. Txawm noj mov qhuav noj zaub tsuag xwb los sawv daws yeej yuav tsum nrog yus noj. Txawm ua dab tsi los sawv daws yeej yuav tsum nrog yus ua, yeej yog tus siab loj siab zoo, tus neeg nkag siab lub siab dav lawv thiaj li yuav nrog tau yus thiab na. Tsis tag li ntawd los ua ntej koj yuav coj tau ib co tub ntxhais hluas li kuv coj ntawd los koj yeej yuav tsum xav li kuv xav, koj yeej yuav tsum ua li kuv ua, lawv thiaj li nrog tau koj poog tau koj. Koj sim xav hais tias yog yus mus nrog ib tug nyob es mus txog es lawv tsis nav thwm yus los yog tias lawv tsis muaj txoj kev zoo rau yus, yus yeej tsis mus nrog lawv nyob li na. Yus tsuas mus tib zaug yam hauj lwm twg yus tsuas mus yam ntawd xwb, yeej tsis muaj tias yuav niaj hnub mus nrog lawv nyob es kawm ntawv los txog ntua los mus ho thaum twg los mus yeej tsis muaj na. Ua ntej yus yuav mus nrog cov neeg laus nyob los yog tias yuav muaj ib co tub ntxhais hluas uas nws swm swm yus ib yam li wb ob niam txiv pab tub ntxhais hluas ntawd, koj yeej yuav tsum txawj hais lus txawj ua zoo, koj yeej yuav tsum nyiam kev lom zem, los yog tias ua yam twg koj yeej tsis yog tus neeg rhuav rhuav tshem lawv, lawv thiaj nrog tau yus na. Txawm lawv nyiam lom zem los koj yeej lom zem, lawv ho tham hluas nkauj hluas nraug, lawv ho mob siab los koj yeej yog tus haib kam las cais rau lawv, txhawb dej siab rau lawv. Ho yog tus neeg uas cov hluas ib nyuag tham hluas nkauj hluas nraug ib nyuag ua cas xwb los yus ces nkawg xaiv xaus xi, ho zoo nkaus saib lawv tsis muaj nuj nqis. Txhob tos tias lawv yuav tuaj nrog yus nyob ib hnub, lawv tsis tuaj na. Es peb ua neeg nyob ces yus yeej yuav tsum tau ua qhov zoo es thiaj li tau qhov zoo thiab. Ib tug twg uas lawv thaij tso rau hauv YouTube no es lawv muaj ib pab tub ntxhais hluas coob coob los yog muaj ib pab ruam ruam nrog lawv ua ke, los yog tias lawv muaj ib pab uas nrog lawv noj mov coob coob nrog lawv nyob ua ke, tsis yog tias lawv mus ntiav cov ntawd ua na. Lawv yeej yog tus neeg coj zoo zoo es cov ntawd thiaj nrog lawv noj nrog lawv haus nrog lawv nyob nrog lawv ua ke na. Kuv li kuv nkag mus saib cov neeg uas lawv thaij thaij lawv lub neej, kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau tus ruam tus ntse lawv ua ke rawv. Kuv yeej ntseeg hais tias nws yog ib tug neeg siab zoo lawv thiaj li poob npaum no. Kuv hais txhua lo lus zoo rau lawv xwb na. Muab xav kiag li tej tug neeg uas nws tsis tsiv, nws coj nws tus cwj pwm fwv fwv lawm, yus mus hais ib yam dab tsi rau nws, yus mus hais rau nws, Ua ntej yus yuav hais yus twb ntshai nws tshaj plaws lawm, yus twb thov txim ua ntej yus mam hais, tiam sis yus hais tseem teb dub txig xwb. Yus los lawm yus yeej xav hais tias, ub, cas tus no lub ntsej muag thiab ntsia nws tej tsoos tsho los yog nws lub yeeb yam twb tsis tsim nyog ua phem li no, zoo nkaus li tus ruam thiab xwb, cas yuav siv cov lus hnyav luaj. Yus yeej xav li ntawd rau nruab siab tsis hais qhia leej twg los lawm yeej xav na. Li kuv mus tiv tam lawv cov YouTube tej co uas lawv muaj cov kwv tij phooj ywg coob coob los lom zem, ces los kuv yeej mus saib saib lawv thaum pib txog thaum xaus hais tias, ub, lawv txawj sib hlub npaum no, lawv ua zoo npaum no thiab lawv ua no, ces ua ib txoj kev kawm ib txoj kev xyaum rau kuv, kuv los ua rau kuv lub neej. Mus saib lawv thaij lawv tej niam txiv hais zoo zoo, tus txiv niam hais zoo tus niam, tus niam hais zoo tus txiv los kuv yeej coj los ua ib txoj kev kawm kev xyaum rau kuv lub neej. Mus saib tej daim uas lawv ua phem phem los yus yeej xav hais tias, ub, yuav tau txhob ua li tus no, ua li no ces txog thaum kawg zoo li no no. Es tej tug uas nws cem cem yus ntawd ces yog nws tsis nkag siab xwb, txawm nws los ua yus tus phooj ywg los nws yuav ua tsis tau tus neeg siab zoo rau yus na, vim tias nws lub siab xav tau tsawg dhau hwv lawm. Tsis tag li ntawd los nws tus cwj pwm yeej yog tus cwj pwm uas coj nqaim xwb, ces nws yeej ua tsis tau li ntawd. Kuv li kuv cov phooj ywg txawm yog ib co laus li kuv lawv tsis muaj txiv, mus ua concert mus noj peb caug mus ub mus no rau txhua txhua qhov, kuv mus nrog lawv nyob ib chim ib hnub kiag xwb lawv zoo siab tshaj plaws li. Lawv hais tias xav tias ntshe neb tsis muaj poj niam tsis muaj txiv no es neb yog ob niam txiv. Lawv zoo siab rau yus es yus yuav mus tsev los lawv tsis muaj ib pob nyiaj rau yus los lawv niam hais tias koj mus txog chaw es thaij rau peb saib nawb, thiab mus txog qhov twg no ces thaij rau peb saib es peb thiaj zoo siab os, thiab mus txog lawm sau ntawv qhia nawb no rau yus xwb, yus zoo siab tshaj plaws rau txhua lo lus zoo no li na. Es peb ua neeg nyob yuav tsum tau ua li ntawd, kuv ntseeg siab hais tias kuv yuav tsum tau ua li ntawd. Vim rau qhov tias kuv twb tuag mus pom ib zaug hauv nruab dab, es kuv ntseeg lawm hais tias yog yus ua zoo ces yus yeej taug qhov zoo xwb, yus ua phem ces yus yeej taug qhov phem xwb. Peb ua neeg nyob no mas yog yus txiav txim yus tus kheej mas ua tau xwb, ho yog lawv hais yus ces hais npaum cas los yeej hais tsis tau. Yog yus tus txiv yuav hlub yus ces txawm tso npaum li kuv tso no los nws yeej tsis ua phem. Txawm nws tham hluas nkauj kiag los nws yeej qhia lub siab dawb paug tias koj niam, kuv mus tham hluas nkauj lawm, tham tau tus no lawm. Twb mus tham twb hais zoo npaum no thiab twb hais rau nws hais tias nyiam nws npaum no li lawm no lauj no. Ho yog tias nws yuav ua siab phem rau yus ces nws twb mus tham zoo npaum ntawd los nws yeej tsis qhia koj, nws yeej tias mus txoj hauj lwm tod xwb no na. Es cov me niam tsev los yog cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, laj laj xaiv tau tus txij nkawm uas nws hlub yus, laj laj xaiv tau tus txij nkawm uas sib nkag siab, tsis hais poj niam txiv neej. Poj niam los ib yam na, laj laj xaiv tau ib tug txiv nkag siab, ib tug txiv nyiam kom yooj yooj yim, los yog ib tug txiv uas kom zoo zoo hais lus. Txiv neej los ib yam, laj laj xaiv tau ib tug poj niam ib tug txij nkawm nkag siab, laj laj xaiv tau tus uas yooj yooj yim hais lus, laj laj xaiv tau tus neeg lub siab dawb paug na. Peb poj niam ces tsis muaj txoj cai yuav yuav ib tug tshiab, ces thaum yus tau tus uas tsis zoo li yus lub siab xav, tsis muaj txoj hau kev tawm thiaj li sib nrauj sib tso. Ho txiv neej los tos lawv pheej yuav yuav niam hlob niam yau. Peb cov poj niam muaj ib co nws coj tau lawm tab sis muaj ib co nws twb coj tsis haum nws tus txiv lub siab thiab. Ces lawv sab laj tsawg laj tsawg lwm los yus muaj me tub me nyuam tiag tab sis yus pheej coj tsis tau haum lawv lub siab. Ces lawv thiaj li mus nrhiav tus tshiab, mus tham tus tshiab, thiaj mus yuav lwm tus. Es ua neeg nyob nyias muaj nyias lub siab, yus cov me nyuam yus yug kiag xwb los ib tug twb coj txawv ib tug na. Es kev ua txij ua nkawm no, ces thaum hluas nkauj hluas nraug mas nws sib txawv thaum yuav ua lub neej ua ke lawm thiab. Lub neej ua ke muaj kev nyuaj siab ntau tshaj ntawd lawm thiab, ces yus thiaj li ua tsis tau li lub siab xav, ces thiaj li sib nrauj sib tso xwb. Es yus cov phooj ywg yog tus me poj nrauj yawg nrauj los koj txhob muab lawv saib tsis muaj nuj nqis na, txhob saib lawv tsis muaj nuj nqis. Es xyov ib hnub zoo li lub tsheb, xyov lawv tseem yuav ceev tshaj yus los yus tseem yuav ceev tshaj lawv tsis paub. Txawm hais tias yus ceev tshaj lawv, lawv nyob tom qab los maj mam tos lawv, ho lawv ho ceev tshaj yus los lawv yog yus tus me phooj ywg zoo lawm, lawv yuav nrhiav txoj hau kev kom yus raws cuag na. Es txhob muab xav li ntawd, movie yog movie xwb, txhob muab xav thiab txhob muab siv cov lus phem phem los yog txhob chim chim. Txhob chim chim, nws yog movie xwb, yeej yaj kiab xwb na. Es kuv cov phooj ywg yeej yog tib co ntawd. Kuv mas phooj ywg coob coob na, cov muaj cuab muaj yig los lawv yeej nrog kuv, kuv yeej nij tag nrho. Cov pog laus los laus lawm los kuv yeej nij lawv tag nrho, nav thwm tag nrho. Ho cov tub ntxhais hluas tsis tau muaj poj niam tsis tau muaj txiv los kuv yeej nav thwm lawv tag nrho. Ho cov me nyuam yaus uas lawv tuaj nrog kuv ua movie los kuv yeej nav thwm lawv tag nrho. Ces ua rau coob coob leej coob tus, ces kuv yeej muaj cov phooj ywg coob coob na, kuv yeej muaj cov phooj ywg coob coob. Tej tug uas nws ho muab xav tias ua li yus ua no, nws tsis nyiam no los nws tsuas yog tsawg tsawg leej xwb. Peb ua movie los yog tias peb sawv daws ua yeeb yaj kiab no, muaj tej co ces nws ib leeg xwb, tus ntawd mas nws laib nyiaj tshaj na. Ho cov uas coob coob leej coob tus li wb ces yus tsis tau nyiaj na, yus tsis tau nyiaj. Tiam sis yus muaj cov phooj ywg coob coob, muaj txhua leej txhua tus li no, ces yus twb los laus li wb no lawm los muaj muaj kev lom zem rau yus. Ces yus yeej tsis nco qab li na, yus yeej tsis nco qab. Cas tos nco twb tsaus ntuj, tos nco twb kaj ntug, tos nco twb ib hlis, tos nco twb ib xyoos lawm, ces yus yeej tsis nco qab muaj kev nyuaj siab. Es phooj ywg tsis tau txhais hais tias yog hluas nkauj hluas nraug na, kev sib hlub nws muaj ntau yam kev sib hlub. Ib yam hlub yog kev phooj ywg, hlub yus niam yus txiv, hlub yus tej me tub me nyuam, hlub yus tej viv ncaus tej nyab tej nus tej kwv tej tij. Tiam sis nws muaj ib yam kev sib hlub yus khub txij nkawm, lo lus hais rau yus tus txij nkawm yeej muaj lo lus txawv hais rau lwm tus. Es nws tsis txhais hais tias kuv tus txiv nrog tus no los yog hais lus rau tus no lawm, tsuav yog tus poj niam ces yog nyiam thiab hlub lawv, tsis tau txhais li ntawd na. Poj niam thiab txiv neej los tos tej co poj niam ho khib khib los tej co txiv neej lawv tsis tshua coj zoo thiab. Lawv mus nrog tus no los yog nrog tus tod, yus twb pom tias yus tus poj niam yus tus txij nkawm nyob ntawd los txhob txwm ua kom lawv khib lawv mob siab, txhob txwm ua kom muaj teeb meem li thiab no na. Txiv neej los nws yeej muaj tej co zoo ntawd, poj niam los nws yeej muaj tej co zoo ntawd. Tej co poj niam los ib yam, ntsej muag mas dub xeb taws xwb, nyuam qhuav sim thaj qhob peeb ces yus cov nyuag khub khub ntawm yus ob sab ncov txig ntawd twb tsis tau ploj, tseem khub dub vog. Ces txawm siv hais luag ntxhi, txawm siv khav theeb, twb tsis niam muaj neeg nyiam yus los txawm siv khav theeb rau yus tus txiv tias, kuv mas tsis xav hais txog koj li lawm, lawv mas twb ntsia kuv no thiab twb nug kuv tias kuv puas muaj txiv. Ntawd ces yog nws lam hais kom nws niag txiv khib, ces ua ntawd ces niag txiv khib kiag muab ntaus kiag ces qhov nyuag nws tau pleev qhob peeb ntawd tag kiag rau hnub ntawd lawm thiab. Ua li ntawd peb poj niam mas nws tsis tshua zoo heev thiab na, tos cov txiv neej lawv pheej tsis tso cai rau peb ua tej yam ntawd thiab. Tej tug uas nws yeej txawj txawj coj, txawj txawj ua thiab, nws yuav mus txoj kev twg los nws yeej ntim zam seev rau yus ob niam txiv. Txawm mus lawm los tsis tau txhais tau tias muaj tsawg hoj las voos ces yuav fob kom tag nrho, nws tsis tau txhais li ntawd. Yus yog ib tug niam tsev yus yuav tsum saib xyuas khoob khoo cov noj cov haus ib puas yam tsav ntawd. Txawm yus yog kiag ib tug poj niam no nrog cov txiv neej tswj hauv lub zos hauv kiag los yus yeej yuav tsum xyuas li ntawd. Yog tus twg lawv ho saib yus muaj nuj nqis caw yus, yus kuj nrog lawv fob las voos thiab. Tiam sis yus yuav tsum nrhiav ib co ntxhais los txais tos cov qhua ntawd. Es yus yuav tsum ua tus nres ua tus xyuas, yus yuav tsum xyuas tag nrho tej zaub tej mov tej me hauj lwm. Tab sis mas yus cov ntxhais ces cia nrog lawv zaum ntawd. Yus yuav tsum ua li ntawd mas thiaj tsis muaj teeb meem. Ho yog tias yus tau ua tus nrog lawv nthe thiab tuav tswj ntawd lawm, ces cov nom cov tswv cov qhua tuaj ces yus ces tsawg hoj lav voos los yus yuav tsum ua tus fab tas li no ces koj ua li ntawd ces nws tsis yog. Ib tug niag neeg laus li yus los yog neeg muaj txiv, lawv yeej tsis xav nrog yus ua. Yus yog tus loj yus yuav tsum nrhiav cov ntxhais los rau ntawd. Yus tsuas yog tus ncig mus los xyuas thiab saib cov ntxhais ntawd tsis pub kom muaj teeb meem. Tiam sis mas lawv yog tus laus npaum cas los yus yuav tsum txhawb dej siab, ua lub siab zoo txais tos lawv kom zoo, nrhiav tus ntxhais zoo nkauj rau lawv mas thiaj li yog qhov zoo. Koj txawm ua li no ua kaum zaus los koj tus txiv yeej tsis cem ib zaug. Ua tas niaj tas xyoo, ua txhua txhua xab maim koj tus txiv yeej tsis cem ib zaug na. Tej co mas nws tsis tshua txawj ua thiab, peb cov poj niam nws yeej tsis tshua txawj ua thiab, thiaj ua rau cov txiv neej khib khib thiab. Yog nws txawj ua lawm yeej tsis khib, kuv ntseeg tias yog yus txawj ua lawm txiv neej yeej tsis khib na. Koj mus ces yus ua zam seem, yus tias nej yuav noj dab tsi nej noj nej, kuv li hnub no kuv yuav mus li no pem hoo hias, yus hais li ntawd ces yus mus yus lawm ces yus cov txiv tub ces nyuj twm qaib npau quaj ntsuag qees ces npau taws li npau taws ces ib chim tsaus ntuj nti yus mam maub los ces yus los txog ces yus tseem hais cov lus tias ho yog kuv twb mus nrog tus no tus no foob la voos npaum no lawm no thiab ces lawv thiaj chim heev, lawv thiaj muab yus ntaus. Mas yus yuav mus mas yus tias hauj lwm hnub no yeej muaj tab sis mas koj txiv hnav koj cev khaub ncaws no thiaj phim. Es hnub no peb mus ua li no ib hnub, tag kis mam li mus, ua siab loj ua siab zoo thiab coj kom zoo hnav kom zoo. Es lawv hais tias koj yog kuv tus txiv, coob npaum li no ib zaug tiam sis lawv tsuas xaiv koj ib leeg thiaj yog tus siab zoo thiaj li muab kuv hais li no ua li no. Es wb ob leeg mus, wb ob leeg mus ib chim wb mam ob leeg los. Hais li ntawd ua zoo zoo rau yus tus txiv, lawv yeej tsis chim li, txiv neej lawv yeej tsis chim na. Tej tug lawv yeej tsis nkag siab tab sis cov tsis nkag siab ntawd yeej muaj tsawg leej. Txog txij tus tsis nkag siab ntawd lawv yeej tsis xaiv nws tus poj niam lawm thiab no na. Ces cov lawv xaiv yeej yuav tsum yog cov nkag siab tab sis tej zaum yus tus poj niam yus tsis txawj ua thiab. Ces yus yuav tsum ua zoo li ntawd rau yus tus txiv, mus txog pem los yus yuav tsum coj li ntawd. Yus tus txiv pom kiag coob npaum no poj niam coob npaum no tiam sis kuv tus thiaj yog tus uas tej lim thiab zoo no, lawv thiaj saib muaj nuj nqis thiab kuv tus nws thiaj coj zoo no ces koj mus kaum zaus lawv yeej tsis cem na. Ho tej co no ces nws tsis txawj ua li ntawd thiab no na, tsis txawj ua li ntawd thiab ces nws mus ces tsuav yog nws tau ua li ntawd lawm ces ntuj, nws zaum rov ntawm lub rooj noj mov ces cov qhua twb tsis tau zaum, nws twb zaum ua ntej noj. Noj tag ces lawv cav tsawg hoj lav voos los nws yeej mus tas li ces mus nkaus li nws yog ib tug hluas nkauj rau ntawd ces ua ntawd ces thiaj muaj teeb meem tau mus ib zaug ob zaug ntawd thiaj sib chim. Mas peb cov niam tsev, kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, lawv tej khub niam txiv yus hais tias cas lawv yuav txawj sib hlub ua luaj, cas lawv yuav txawj hais lus zoo ua luaj, lawv yeej txawj coj lawv thiaj li sib yoog tau na. Ho tej khub sib sib ceg sib ntaus, sib hais plaub tas li tab sis sib yuav no ces nws yog teeb meem me me xwb na. Tab sis nws pheej muab ua loj no ces thiaj li loj xwb. Kev ua niam txiv tsis yog tias kuv hais no rau nej kuv khub yuav tsis txawj sib ceg, yeej txawj sib ceg ib yam. Tsis yog kuv yuav tsis txawj sib ntaus, yeej txawj sib ntaus ib yam. Tab sis mas muaj tej co ces nws sib cav sib ceg los nws sib hais nws zoo nws sib zam txim thiab. Kuv ua txhaum los sib ceg los pom kiag tias yog kawg qhov no kuv txhaum lawm, ho koj ua txhaum los sib ceg los pom kiag tias qhov no kuv txhaum ces hloov mus hloov mus ces kuj tsis txog kwv txog tij txog neej txog tsav leej twg los nrog yus kho yus lub neej thiab. Ho tej tug no ces nws nyiam kom lwm cov hais kom nws yeej tas li thiab ces ib nyuag qho me me yus twb tseem yuav yus tus txiv tseem yuav yus tus poj niam los tab mus foob tom lawv ces kom lawv hais ces muab nws txiav los swb rau yus, tab sis mas ho nrog rau nws pw thiab no tej co nws zoo li ntawd thiab na. Es tej niag hauv movie xwb ces txhob muab xav ntau tshaj ntawd. Kuj mus pom li lawv cov txij nkawm uas lawv thaij thaij lawv lub neej, hnub no peb cov niam txiv tub mus noj qhov no, hnub no peb mus qhov no, hnub no peb ua li no, hnub no peb ua li no. No los kuv yeej mus saib tag nrho, koj txawm tsis muaj nyiaj mus saib txhua hnub los yus yeej mus saib ib lwm tag ces yus tias lawv ua li no, ntshe yuav tau xyaum lawv, ntshe yuav tau sib hlub li lawv, yuav tau ua zoo li lawv. No ces txoj kev kawm mas yeej kawm tsis tag rau yus li na. Ua neeg nyob mas yog yus xav kawm thiab xav paub ces tam sim no hauv Facebook hauv YouTube muaj ntau yam ntau tsav rau yus kawm. Mus saib yam tod xyaum yam tod, mus saib yam tod xyaum yam tod, tsis tas koj yuav mus kawm tau ib qho tsev kawm, yus niaj hnub xyaum li ntawd xwb yeej zoo zuj zus na. Hais txog nyiaj txiag ces yus tsis khwv yeej tsis tau tiag thiab, tab sis hais txog lub siab zoo, txoj kev sib hlub ces yog yus niaj hnub xyaum pom lawv ua, ntshe kuv yuav tau pauv kuv lub neej mus li lawv, ntshe kuv yuav tau pauv kuv txoj kev hlub. Pom lawv hais txhua lo lus zoo los, ntshe kuv yuav tau pauv kuv lo lus zoo no hais li lawv no ces yeej pauv tau kawg na. Es ua tsaug ntau rau cov niam cov txiv, cov me niam tsev uas nej nyob rau txhua txhua lub teb chaws, txhua txhua xeem Hmoob. Es kuv zoo siab uas los ntsib nej hnub no, tham ntev tham ntau ces ntshe ua rau nej twb tsis xav mloog. Es tham ntev ntev ces ntshe ua rau nej twb tsis xav nrog kuv nyob hauv no. Es kuv nyuam qhuav sawv xwb na, kuv yeej tsis tau los teem nab, tsis tau thav qhob peeb, twb tsis tau noj tshais thiab. Nyuam qhuav sawv ntxuav muag tag nrho ces zaum kiag ntawm txaj no xwb. Kuv xav xav los nrog nej tham, xav xav los ntsib nej, es kuv thiaj li los ntsib nej rau hnub no. Ib me pliag no ces kuv yuav tso daim movie Niam Teeb Me Ntshav Muaj Nuj Nqis daim yim lawm na. Ib pliag zog no ces kuv tso lawm. Es ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus na, sib ntsib dua.